Hello guys, tini bang haino hai norokno taisa bag rawi phunuknai design kisa system alada khlaiwi. Tini hingka hingkai ko omo color. Omo color bang taisa white color bai no khlainai do, white color bai khapiya do omo color. Mono first time do omo hai color ang waisa phano rabya ko. Tini puila rapnai. Bahai wngno jani samiya. Hapha naithok no haino ma tongo color. White color bai mili niya damo norok mili wanna iko. Omo hingka hingkai hai phano omo ni. Obo hwnkhe kisa ang aiko hwnkha hwnkhe ekta colour jat ma rabjago do. Omo hai khe colour rabya ko omono first. Omtwi hai rabna naimani ang hwnkha hwnkhe iko omo hwnkha hwnkhe norok nukkhwna obo hai kwbangma no iko. Iko purple haio kwcharo kuphur gwnang duita colour ta, duita colour jat. Obo hai rabnai do hwnkha hwnkhe white colour bai rabnai. Nai tong norok ang norokno phunuknai kaham kheno. Iko. Iko, omo buduk kwrwi de. Ang bo scale bai bo swi mano, jesa epan swi mano, abo tang norokno sajakno swkang phuru bo. Ang bo tam sanai, ang busuk kotor khaini hini bag, abo bujui do. Ang khai ani yak bai swi omo hai. Scale bai swi mano, ang scale bai swi ya do, scale nai aswk bar bar khai tongmani selera chago hinwi. Ang yak bai koron hoite iko omo swi. Ang khe haikhe mang sujago do kusuno puila phuru simi kisa scale bai sujak kai ko. Haikhe sunawi ta koita bwswk, bwswk kwbang nanai, mane, sorry, kwbang ya, kolok, bwswk kolok khlainai nini bag, bwswk kotor khlainai, aboni bagwi ta iko. Ang koi feet na naidi. Aphano mo bahai no samya, naithok ano hai tongma tongo. Taise sak sak rapma ba, taise naithokmai hai ma tongo diba na hai ta. Aphano mo bang aswk belai kotorma khe rabya do. Kisa medium size khe ramnai ang amtwi chajago. Medium size tubuni twi naithokya diba yago hai khe aboni bagwi ta. Kahai khe bo kheklai kotorma twi mano hai phano, abo bo amtwi khe ramnai. Jete u je tam sanai jeta nangmani abo ramnai twi na. Khe kotor hamjak kahai khe si kotor ramnai khe. Ang hwnkha hwnkhe 5 feet nakha do obo. Iko. 5 feet na sini do. Hwnkhe mo tabuk bwswk nukha. Iko hwnkhe tabuk oboni soman soman khlai no rainai painai ta. Iko haikhe rainai painai do jotono. Ang orono koita ra, bwdwi khe ra, nuk tongnai. Bwswk jani wngno saimaya. Naithok hai tongma tongo. Hai ta. Phunugwi maya phano amtwi hai khe phunuk phano ang norok bo kwchar kwcharo kaham khe phunuk phunuk rwinai. Norok nai tongkha hwnkhe haino maya rok manwi thangnai. Light ri nakha. Kisa sal thangjakni bagwi andar andar hai wng tongwi diba hwnkhe aboni bagwi light ri sika light rikha hwnkhe iko kwchwng thangna kisa iko. Naithogo, try khai naidi. Naithokjak ang khe belai kheno. Pila pila khlaimani hwnwi jani no. Naithogo naima tong. Iko. Naithogo. Takmo bubuk yang soman dang khe naisinai ta. Oh, wngkha motamoti. Iko. Tabuk ang amo hai khe ma wawi thangsinai do. Nai tongdi. Norok ani video no choya kari, skip khaya kari naidi. Hwnkha hwnkhe kaham khe nugwi mannai. Omo se ang kaham khe norokno ang je rap ko ang omo ekta line rabwi paikha. Omo one, two, three khai lekha oro 24 ta rap kha ang, 24 ta rap paima pore hwnkhe tabuk yang side o rap thangjaknai ang oro hoite oro ekta rap paima pore yang tei ekta rap jaknai. Hwnkhe yang ekta, yang ekta haikhe nini jeswk torinani first amswk khe yango ang wawi nanai do. Amtwi lokmani khe ang amswk no khaisinai iko. Tak yang yang rama pore, o rapmani pore ang amswk wngnai tei lokmani amswk wngnai. Rap paibai ang phunuknai teisa. O amswk wngkha ang rapmani. Ma bokhorok sai thangkha tini tamjani bo. Tinta rap bo yang warmani lokma to amswk nongnai. Bai jani wngla ang le wanai tong sio omo na naithokno sani colour belai tamo jani hai. Samali rap pai khe semen sinai naithokma naithokya. Naitongdi norok nang phunuknai. Ko ani bag omo hai wngkha. Yang side lokmani hwnkhe 24 ta rikha omo hai khe. Yang side hwnkha hwnkhe 7 ta rikha iko. Tabuk hwnkha hwnkhe sakani rap sinai ta hai khe round di thang sinai ta. Tabuk hwnkhe amswk wngkha. Tak omo hai wngkha. Omo amtwi hai tongmani do tolani. Mukhrupjak ting thango, bal khe khaimya ya sabai. Kha thik se khaimaliya. Iko obo hai tongmani do. O bai hwnkhe tabuk khai. Thik se khaimya ang sio. Khon iko iko ta omtwi kwlai sinai ta tabuk mo khon sinai ta iko iko motwi khe colour. Iko omtwi hai khe wai twlangkha. Tabuk iko mono yang kinar kinar amtwi khe wawi no iko khonjak ting thang sinai to. Tabuk hwnkhe bag ni iko mo khe tolai diba hwnkhe ta khe saka kanani aram borok sinai ta iko omtwi hai. Phunukgani tei kisa rap pai kaham khe wngwi maya hai wng tongo iko omo hai ta. Iko twi bottle rok se daima tonsio. Wngwi thangbai o iko omo hai khe muthujak tingwi. Iko Iko naidi ani bag ang tabuk hwnkha hwnkhe o je buduk mo o colour bai no round ri tongkho do, o colour bai no iko. Haikhe mo bai, mo bai, mo bai haikhe rap thang tongkho do. Je puilani tolani rapmani rokno mo phunukmani. Ah jagani puilani chengphuru no hoiteno ang mo colour bai chengwi phai tongkho do. Mo colour bai chengmani pore teisa white colour bai bo ang rapnai. Nai tongdi norok, ang abo khe bo norokno phunuknai. Mo colour bai tabuk ang rap tongkho bahai jani. Iko ang omo hai khe rabo, obo bag hwnkha hwnkhe baksa ang kwbangma, kwbangma ya kainwi system phunukha je mo bai mo, mo bai mo rapma jat kaisa, kaisa kwrwi bai round rimani kaisa, hwnkhe omo hwnkha hwnkhe puila phuru ang yellow colour rapmani hai system haino mo khai wngkha kaisa buduk bai round rimani, iko omo hai system khe rabo ang ordek rapkha tai ordek tongkho. Tabuk hwnkha hwnkhe ordek rapkha tai ordek tongkho. Iko ani bag amsuk wngkha naidi. Iko bisingo ri dajak si joto omo hap thango hinwi rapthokya hinwi bisingo ri dawi khlaijak ta. Iko side digi hwnkhe omo hai khe do. Iko obo hwnkha hwnkhe tolani obo to haikhe, haikhe, haikhe achuknai, haikhe achuk kha hwnkhe. Bo rap tongma bwla aswk thik ya hai bo, iko haikhe achuknai omo kinaro phainai do hwnkhe iko ang amsuk rapkha naidi. Eko amsuk wngkha do. Tep tongkho, iko rapkha tongkho. Bai nang jak norok ani bag no. Aswk belai sitra bo ya, belai naithok bo hinjakya. Chwrai rok nungkha nungwi na hai da. Iko tola wngkha bo hai. Amsuk omo bo aswk belai kotor ya do, aswk belai chikon ya. Norok ang puila o sai rikha. Yang omo hai, yang obo 1, 2 hai khe lekha o, yang ni obo, yang lokmani no ang 24 rikha do, omo lokmani khe 24. Yang bo yang omo warmani khe 1, 2 khai 7. 7 weight. Mane 7 weight khe ramsak tamo kaisa kaisa lekha o, amo hai khe rikha. Iko omo hai. Hai nangjak norok, rabai khe saimani teibo kaham kheno. Tabuk omo hai kha. Norok mane naithok samya. Samya ta, bijani no. Rabai khe kaham khe samani sinai hai da. Iko ta obo hai wngkha ta. Oko pera kam tei hai wng sinai do. Hwnkhe iko rapmani hwnkhe iko. Hwnkhe rap thango ta mo hwnkhe buma wngkha ta buduk. Obo hai wngkha. Rap paiya kho. Nai tongdi norok. Eko hani bag rap paibaikha, tabuk hwnkha omo murna simi tong sio. Hwnkhe tabuk phiroknai phirok ya sakma murmaya, bag phirokna nai phirokna man pore hwnkha hwnkha obo mursinai tai eko omo hai wngkha. Omo khe bini tolani hai khe achuk sinai eko, eko, eko amsuk wngkha do ani bag. Hwnkhe tabuk mono ang phirokna sini obo murnani bagwi. Iko phirok pai pai baikha, onek kosto phiroknani kisa. Obo hai wngkha phirok pai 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 tabuk hwnkha hwnkhe kinar mursinai da phirok paimani. Eko, eko omtwi wngkha do. Eko omo khai eko bisingni da phirok paikha ta sakani nukjaknai. Tabuk abo kinar dawi pai pai sinai. Eko omo bini buma eko paithakmani bono swkang je buma manjakmani bono swkang murnai ta haikhe bono murbai mung pore line khe mur thangsinai bono swkang murnai tabuk je asol buma paithak bono no. Eko omo hai ang mur pai pai phunuk sinai tabuk ang mur sinai do. Eko puila no haikhe swkang mono swkang mur sinai, mono mur pai man pore hwnkha khe yang mo danai line khe dai pai khe mono haikhe o ekta line no haikhe mur sinai ta mur pai phunuk. Iko ani bag buchuk obo muri pai paikha tabuk hwnkha hwnkhe mo ulta ya diba hwnkha hwnkhe tabuk hwnkhe mo haikhe phirok sinai do. Khe phiroknani onek kosto wngo se omo haikhe danani. O, onek kosto tongo, haikhe khaina hwnkhe. Kisa wngwi thango ta, yak rok dukhu man thango. Kwrak wng tong bwla bag, a bagwi ko phirok paikha, hai phano milik khaijak ya kho. Eko buduk rok wngo, kinar rok muri pai pai baikha, tabuk hwnkha hwnkhe buduk simi swnamna baki tong sio do. Eko phirok paikha, eko bahai wngkha ani bag. Baijani wngno buduk swnam paikai, naithokjak bai kheno rok. Choli rok. O jano belai kotor bai ya, chikon bai ya. Medium size no eko omo hai wngkha tola. Omo hai wngkha tabuk wngkha ang oro buduk swnam sinai do. Buduk swnam man pore, handle swnam man pore phunuknai. Swnam mani phunuknai, handle swnam mani phunuknai. Eko ani bag obo hai wngkha. Eko oro hwnkhe tabuk handle swnam sinai. Side digi hwnkhe obo hai eko. Bwskang digi hwnkhe obo hai wng sinai. Yango hwnkhe tei kaisa side digi. Iko ang tabuk wngkha hwnkhe buduk rapnani bagwi budukno swnamwi tongo. Buduk swnammani mane khe ang budukno je nini jeswk lok rinani nwng abono suwi ang wngkha hwnkhe 6 feet riwi do, 6 feet suwi nawi ang wngo ani handle swnamnani bagwi ang haikhe suwi nawi iko haikhe ang rabwi naipaikha. Rapmani ang mo kubuni system khe teisa swnamnani hinwi tongmani o jaga o ang amswk khapia hai wngjago, swnamnaimani khapia hai wngjago hai hinwi ang amtwi hai khe swnamna sinai khe simple omo hai hwnkhe teisa khapio teisa white colour ya ta. Hwnkhe ang amtwi hai khe khapio hinwi khe yasa rabwi paibaikha ang bisingni haiphano da paiya kho, haiphano tei yasa rapnani tongkho. Onek no bokhorok mihim thango rapnani. Ekloge rapna hwnkha hwnkhe sarigo rapna hinwi ang uansuk tongmani naigina ko tabuk de rapno bokhorok mihim hai kisa wngjago hinwi haiphano rapna sinai hinwi se ang teisa khe tai kaisa rapnani hinwi khe buduk swnamna kha do iko norok nang swkang video rogo phunugo haikheno buduk rabo hinwi eko amo haikheno ang amo bo amtwi o system khlaiwi eko rapkha. O handle no hwnkha hwnkhe ang agini haikheno puila o rapmani haikheno rabo aboni bagwi ang omono kisa speed khlaiwi rwi rwkha video jate belai no lok thang bla handle swnammani mangno abagwi ang norokno oro aswk khe phunukliya kisa speed khe rwi rwo. Hwnkhe ang handle ni hwnkha hwnkhe handle ni alada video khlai rinai amo hwnkha kwbangma khe haikhe kaham khe je rwngya rok swrwngmano haikhe riwi rinai hinwi ang uansukha. Hwnkha hwnkhe oro o rwnani hwnkha hwnkhe video onek no logwi thango do handle o mojomo thangpaio rapmani bo hwnkhe onek no video thango hwnkhe haiphano jate swrwngdrop swrwngdrop haikhe je rwngya rok hwnkha hwnkhe rwngnai rok khaito rwngo hwnkhe haiphano jate system jok baksa hamjaknai to hamjakmano haikhe naithok hinwi ang haikhe swnamnamani do. Hwnkha hwnkhe kaisa to swnam pai paikha already no tabuk tai kaisa swnam paikha hinkhe no paisinai ta ani samung bokhorok mihimani ekdom sailap kwrwi. Haiphano ang bwtwi jani wngno o bag no puila rap phuru ang uansukmani mono bwtwi jani wngno tamsanai naithok glak bwtwi wngno hinwi uansukmani haiphano bahai bo solid drop wngwi thangkha. Ang uansukmani aswk wng glak hinwi haiphano chengtwi wngano hinwi tongo haiphano aswk to belai ya solid drop no haya diba norok bo nani naithokjak ang saimaya haiphano solid drop chengtwi hama hai wngkha hamtwi da. Hwnkhe hwnkhe ang bwskang video rokno ang teibo system alada khlai rogo rawi tonani bagwi norokno phunuknani bagwi ang try khai tongo do. Hwnkhe haiphano ang handle rok kubuni system no swnamnani hinwi naimani no hwnkhe ang aswk khapijakya hai wngjak thangkha oro white colour ni bagwi. Abagwi ang teisa agini haikhe no omo haikhe omo haikhe phunuk rwkha hwnkhe ang swkangni video rogo norokno phunukjak tongo haikhe aboni bagwi tabukbo ang haikhe norokno phunugwi rikha eko tabuk hwnkha hwnkhe mo paisinai do eko handle kaisa to swkang rabwi paikha tangmo tai kaisa hwnkhe hwnkhe mo rabwi paikha hwnkhe paikha eko tabuk hwnkha hwnkhe rabwi paino musugo eko khaui tongo, khaui tongo manwi khe pura khasukya kho. O je rabwi thangmani no raknani bagwi raptwtwi no bisingtwi naharwi kaisa kaisa khe naharwi ang norokno swkangni video bo phunukha abo je kaisa kaisa khe haikhe nahar rapkha hwnkhe jate bag raknani nwng twinani manwi hilik daphuru ba amo jate buduk rok moto plastic rok diba sotonjak twi wngwi chamwi jate choya twi swkang amo haikhe kisa kisa daui rikha hwnkhe nini bag tei kisa raknai aboni bagwi ang amo haikhe daui naui rabo eko mo hwnkha khe ang tabuk daui tongo mo daui bisingo khai bisingo dai ribaikha hwnkhe no paikha ani bag. Amswk no wngsinai khe amswk paikha paikha bokhorok mihimani. Finally ani bag omo hai wngkha, bahai jani nangjakkha norok comment khlai sanani ta pokdi. Tei norok kaham hamya naithokjakma naithokjakya sakha hwnkhe angbo obo naithokjago naithokjakya teisa kaham khe bwskango tubunani bagwi teibo ang chaitongnai jate kaham khe tubui manani bagwi. Ang hwnkha hwnkhe choli drop wngjakkha aswk naithokya buya naithogo bo hwnjakmaya norok bo bahai nangjak ang siya bahai nangjakkha norok abo sadi norok ano. Ang khe puila phuru amswk phano wngya hinwi tongmani se eko hai phano bisingni o je buduk rapmani handle ni joto dabai yako do ayang bising kwrak khaibai yako just eko sakani rapbai drop siko bisingni dabai yako ang abo sairik dasinai lengsukha bokhorok ekdom mihima hai wng tongkha hinwi ang abo daliya just kwchari drop simi haino daui khairi rio do eko bisingo tei kunu khlai yako ang abo sairigo ang abono khaui bisingo daui kwrak khai risinai just rabwi simi haino daui narwkkha jete kwcha drop ang abono no video khai narwkkha ang sairigo kaham khe abo dasinai hinwi. Tabuk onekno lengkha, onekno bokhorok mihima hai wngkha, aboni bagwi ang amswkno video khaina sine horo hwnkha hwnkhe ang tei video khailiya hinwi ang amswkno khai narwk paikha, amo daui paiya swkangno amswkno eko video do khai man bwlana sakani twi amswk nungjago bisingo simi rakna simi tongso hai hinwi eko ang omo hai khe rwkha. Bahai nangjakkha norok cholio na aswk bo belai tamsanai bag. Belai kotor ya do mo, belai chikon bo ya, kisa medium size no. Motamuti ang aswk kotor, belai kotor bo rap ya kho, hai kusu medium size system eko kheklai ojon wngnani amswk mangno ang rapjak kho, amswk mangno jesebo phano kheklaiwi thik wngya diba, belai kotor belai chikon ang aswk rapjak ya kho. Ang omoni mwngo handle kwrwi de, ang kubuni system khe rapnani hinwi tongmani no do, hwnkha hai phano tamjani ang khapia hai wngjago hinwi ang omo haino oro bo ri risinai hinwi riwi rimani. Bahai ma tongjakha norok o bag no nugwi, ang khe puila phuru omo hai phano omswk phano wngdrop wngya hinwi tongmani na naithokno saimaya bahai jani wngno hinwi uansuk tongmani. Choli drop wngkha bahai bo. Ani video no norok puilani simi paithak jora nai phaimani bagwi hambai. Tinini bagwi aswkno, bye bye.